Айда! Мойты тастап дейм өрт. Құлап бөкте, не сейді мұна жерде? Не бар айда? Бүтірді құлап бөкте. Мен сүшкен. Жалпы осы енді дым, жағдай жоқ. Вертолетпен енді. Басқа не бар енді? Кеме енді бізге, кеме жараспай енді. Осылай енді жұртыламыз енді. Бізде көлеңк осы. Чемке! Ох ты, ёб твою мать! Что? От машины отойди! Подожди, да, что произошло? Беда! Ну что? Возьмите документы! Ребята! Отойдите, я вам ребята, сбили меня и толкать! Смотрите!
Like a lot. You know, I should make, Dan is actually sleeping right now. Yeah. It's incredible. He actually... talking in his sleep. Thanks to his vivid melatonin. That's it. Yeah. I could use more erotic dreams. I was going to say, I mean, he was saying that it'd be a bad thing to have those dreams. No, it's a great thing. Yeah, erotic dreams are... The more erotic dreams, the better. If you can give me a sleeping drug that does that, then...